Joyeuse Entrée gëtt et elo scho 700 Joer hei zu Lëtzebuerg. Et ass dann un der neier groussherzoglecher Koppel duerch d'Land ze fueren an hiert Vollek ze begréissen. Leschte Mount waren si zu Esch a kruten hei de Minett gewisen. Dat mir als Uelzechtkanal eis dat net entgoe loossen, versteet sech jo bal vum selwen. Zu Esch-Uelzecht luch e bëssen eng Stëmmung an der Loft wéi um Virowend vun Nationalfeierdag. Fändelen, Laachen, Kanner an der éischter Rei a vill Leit, déi komm waren, fir de Groussherzog an d'Groussherzogin ze begréissen. E Freiden, de 24 Abrëll 2026, huet de Süde vum Land fir déi éischt Joyeuse Entrée vun der groussherzoglecher Koppel zanter dem Trounwiessel empfaangen. Dës éischt Etapp war net zoufälleg gewielt. Si huet matzen am Minett stattfonnt, an enger Regioun, déi staark vun hirer industrieller Vergaangenheet gepreegt ass, mee déi sech och ëmmer nees nei erfënnt. Um Belval, tëschent den Héichiewen an der Cité des Sciences, huet den Kader eleng schonn en Deel vun der Geschicht vum Süden erzielt. Eng Regioun, déi laang am Rhythmus vun der Stolindustrie gelieft huet an haut op Fuerschung, Kultur, Innovatioun a Jugend setzt. Schonn am Nomëtte war de Public bei der Hall des Pochafante invitéiert. D'Animatiounen haten ugefaangen, nach ier d'groussherzoglech Koppel offiziell ukomm ass. Um Programm stoungen ënner anerem Musek, wëssenschaftlech an technologesch Aktivitéiten, Ausstellungen, Veräiner a Momenter fir Familljen. Um Belval war d'industriell Vergaangenheet ni wäit ewech, mee si stoung am Dialog mat engem anere Gesiicht vum Süden. Deem vun de Campussen, de Laboratoiren, de Mobilitéitsprojeten an den neien Technologien. D'Arrivée vun der groussherzoglecher Koppel um Belval huet den offiziellen Optakt vun der Visitt markéiert. Empfaange vun de politesche Responsabelen a Vertrieder aus der Regioun, hunn de Groussherzog an d'Groussherzogin sech Zäit geholl, fir de Public ze begréissen, Blummebouqueten entgéint ze huelen an de Kontakt mat de Leit ze sichen. Nom Belval ass d'Joyeuse Entrée a Beweegung komm. Et goung a Richtung Esch-Uelzecht iwwer de Vëlodukt, déi Vëlos a Foussgängerbréck, déi de Belval mam Stadzentrum verbënnt. D'Wiel vum Vëlo war net nëmme praktesch, si huet och eppes iwwer d'Regioun ausgesot, eng méi douce Mobilitéit, eng konkret Verbindung tëschent zwee urbane Polen a vläicht och een Nodrock un d'Aarbechtergeschicht vum Süden. Wou fréier vill Stolaarbechter mam Vëlo op d'Schmelz gefuer sinn. De Cortège, begleet vu Vëlosveräiner an Associatiounen, ass iwwer dëse Lien tëschent dem alen an dem neie Süde gefuer. Laanscht dee Wee hunn Animatiounen a lokal Gruppen aus dem Deplacement eng populär Parad gemaach. Bei der Arrivée op der Place de la Résistance huet d'Stëmmung nach eng Kéier gewiesselt. De Protokoll huet méi Plaz gemaach fir d'Fest. Schonn zënter 4 Auer mëttes war den Escher Zentrum an e grousst Volleksfest verwandelt, ronderëm d'Thema Zirkus an Zesummeliewen. Spektakelen, artistesch Performancen, Danz, Capoeira, Cheerleading, Atelieren, Foodtrucks a Gedrénksstänn. D'Plaz war als oppenen a familiäre Raum geduet. De Public war net nëmme Spectateur, hie war selwer Deel vum Evenement. Well eng Joyeuse Entrée an hirer haiteger Form ass virun allem dat, Eng direkt Begéignung tëscht der groussherzoglecher Koppel an der Populatioun. Net nëmmen eng offiziell Zeremonie, mee e Moment vu Proximitéit, gedroe vun de Gemengen, de Veräiner, de Benevollen, de Musekerinnen a Museker an den Awunnerinnen an Awunner. Et war e ganz, ganz spannenden Nomëtteg, wann een déi lescht Wochen, Méint dat heite mat virbereet huet. Eng ganz, ganz gutt Ekipp, déi hannendru stoung, déi wierklech gekuckt huet, dass all Rad aneneen dréint. Dann ass et spannend, wann et da lassgeet, wourop ee sou laang gewaart huet. A wësst Der, d'Wieder war genial, d'Leit waren alleguerten um Rendez-vous mat dobäi. Mir konnten dem Monseigneur an der Madame weisen, wéi schéin de Minett ass, wéi d'Leit hei sinn, wéi häerzlech d'Leit hei sinn. Mir konnten um Belval weisen, wéi d'Zukunft vun eiser Regioun ausgesäit. Mir konnten hei weisen, wéi mer zesummeliewen an eiser Regioun. An ech mengen, dass mer op e ganz schéine Moment kënnen zeréckkucken. Fir d'Stad Esch war d'Herausfuerderung grouss, dës éischt Etapp vun der nationaler Tournée ze empfänken, déi verschidde Siten ze koordinéieren, fir Sécherheet ze garantéieren, mee och fir de Geescht vun engem Volleksfest ze erhalen. Um Enn vum Dag huet de Buergermeeschter Christian Weis virun allem zeréckbehalen, datt alles gutt ofgelaf ass. Ech mengen, datt ech haut eng groussherzoglech Koppel erlieft hunn, déi vill Andréck haten, déi ganz zefridde waren, déi vill gelaacht hunn, déi gestraalt hunn, déi Leit begéint hunn. Ech mengen, datt et och dat ass, wat d'Erwaardung war un d'Joyeuse Entrée. Ech mengen, datt dat ass, wat d'Zil vun der Joyeuse Entrée ass, datt d'groussherzoglech Koppel kann esou vill Leit wéi méiglech begéinen, an dat ass gelongen. Dës Zefriddenheet huet een och an de Biller gesinn. Vill Leit, mee eng relax Ambiance, Familljen, déi deeweils laang virun der Arrivée vum Cortège do waren, Kanner an éischter Rei an eng Stad, déi fir e puer Stonnen am Mëttelpunkt stoung. D'Musek huet e groussen Deel vun dëser Joyeuse Entrée begleet. An och do hat d'Evenement eng regional Dimensioun. D'Harmonie, déi deen Dag gespillt huet, war net einfach nëmmen déi vun enger eenzeger Gemeng. Si war d'Resultat vun enger Zesummenaarbecht tëscht verschidden Harmonien aus dem Süden. Jo, also dat Ganzt war e bëssen hektesch, well wéi gesot, wann de Grand-Duc kënnt, dat ass net näischt, wat wat een all Dag gesäit. Mä mir hate relativ fréi schonn ugefaangen, fir eebe schonn de Marsch vum Grand-Duc Guillaume ze spillen. An dat ass eigentlech relativ schnell ofgelaf. Mir hunn en zwar zweemol hannerenee gespillt, bis dann jiddwereen op der Plaz ass an dann laanscht ass. An dann anschliessend hu mer mat eis mat all den anere Museke getraff a eng Kéier kuerz de Wilhelmus ageprouft, dass alles klappt. An dann hu mer eis hei uewe getraff an dann hu mer zesumme gespillt. An dat kënnt net oft vir, well et sinn awer Museken aus den 28 Südmuseken, déi zesumme komm sinn an dat war mol flott an dat kënnt net esou oft vir. Verschidde Gemengen, verschidde Generatiounen, verschidde lokal Traditiounen, mee ee gemeinsame Wëllen, de Minett zesummen ze liewen. Well dës Joyeuse Entrée am Minett huet net nëmmen Esch-Uelzecht betraff, si huet de ganze Süden an de Fokus geréckelt, representéiert duerch all hir Gemengen. Vum Belval bis op d'Place de la Résistance huet dësen Dag e puer Geschichte gezielt. Déi vun der Monarchie, déi bei d'Bierger an d'Biergerinne kënnt, déi vun enger Regioun, déi houfreg op hir industriell Wuerzelen ass, déi vun engem multikulturellen, associativen a musikaleschem Süden, an déi vun engem Territoire, dee sech weider verännert, ouni ze vergiessen, wou en hierkënnt.